Telah terjadi roboh rumah salah satu warga di Cacang, Nagari Paninggahan, Lubuk Panjang. Di ateh Cacang, Lubuk Panjang. Woi. Oh, astagfirullah. Kau kacau. Aduh, awas tu lah. Tum, tum. Astagfirullah. La ilaha illallah. Lubuk Panjang. Lubuk Panjang. Yo. Cacang, Lubuk Panjang, Cacang, Jorong Subarang. Kok makin aia, makin tambah aia, mana? Katu je datang kan. Mana jalan yang tambah bagaimana? Nampak, nampak aja. Ya. Sampai yang pak tu, lah, dia dua, dua, dua. Jambatan ka di baruah mungkin nan ka apo lai namonyo. Yo. Naik kita jambatan tu, kau nak patah tu kan. Patah, ya?